Daaih zuqc mingh go deix lorqc, faaux mbong naaic mbuo mv buatc jiex dorngx. Faaux mbong mienh, faaux mbong mienh zien jienv tiux wuov. Mangc liuz yie mbuo naaiv diuh video, hnangv mienh muoz oix nyei tengx mienh muoz tov norm like, mv fai zoux jienv subscribe, mv duqv la'kuqv zatv nzunc wuov norm lingh yiem naaiv ga'ndiev naaiv. Liuz yie mbuo maaih siang video, mienh muoz ziouc duqv hiuv aqv. Ninh tiux mingh ni. Naaiv norm dorngx ndau baengh nyei mv baac dangh taux ndau maaih dorngx faaux aqv. Mbuo mangc gaax nyei juotv. Nyei juotv naaiv deix ih hnoi ga'sie yaauc daic lunx daic oc, mv deix naaiv mbiouv mbiaangc nyei aqv. Mv baac naaiv yie mbuo coqv hoc mingh maengx hnangv. Duqv ndorpc wuov loh, meih gaeqv deix wuov ninh normh wuov deix maah. Naaiv ga'sie faaux mbong daaih naaiv mbong nyei nduov orchidée ndongc naaiv nzueic naaiv. Naaiv maaih lunx gauh camv gauh lorqc, mv baac yie mbuo yangh jauv deix ninh mbuo yietc qaqv biaux, yie mbuo mv haih gaeqv. Mv zungh naaiv nyanc wuov nyungc. Mv zungh naaiv mv nyanc wuov nyungc. Se mangc jiu jiex zorng faaux longx nzunc naaiv. Faaux mbong loh. Ninh mv taux muoqv. Naaiv wuov jiex gemh lorqc, jiex gemh ndiev lorqc mv baac maaih ndoqc dorn nyei. Naaiv nyungc, nyungc naaiv ninh mbuo heuc ผักน้ำ nor wuov. Aengx naaiv. O naaiv. M'sieqv dorn mingh haaix ndau daaih buatc lai naaic ninh mbuo daaih gaeqv jienv mingh. Duqv ni ninh mbuo heuc ผักน้ำ nor. Ok. Mv deix ninh mbuo janx nyei jauv mv yangh, ninh mbuo yangh naaiv lomc, yaac wuov lomc faaux wuov. Mangc mv buatc laic zanc. Wuov. Mbuo taux Chiang Mai zuov deix yie mbuo. Naaiv nzunc ninh mbuo mangc jienv jiex zorng faaux. Deix mienh ninh mbuo mingh faaux mbong, ziangh an nyei yangh ndiangx-lomc ndiev, mv hitv yangh gorqv ndiangx-lomc nzengc aqv oc. Ndiangx-lomc nzengc mingh aqv, mbienx mbiaangx wuov mbong aqv. Ninh mbuo gan jienv maengx diuh jiex mbienv jiex. Mbuo zuov deix yie oc. Maiv oix zuov baax lorqc. Henv haic qaqv mingh maah. Aav dangh yie jiex ndaangc mbuo lorqc. Naaiv biangh nzueic gorx, ninh mbuo faaux mbong mienh daaih jiex naaiv ga'hlen ni. Naaiv ninh mbuo zaux sung lamz nyei jiex naaiv. Huv, naaiv mbong nzaangc maaih miev nzueic haic lorqc. Haaix nyungc miev yaac buatc nzengc. Duqv mbuo mangc jienv haav bung mbong mbienv mbuo duqv mingh taux haaix ndau mv baac mv hiuv aqv. Gunv faaux gunv hlang, gunv faaux gunv hlang, gunv hlang jienv mingh loh. Faaux mbong mienh. Hnangv nor ninh mbuo mangc jienv, huaav norm mbong faaux wuov, huaav mbong ningv wuov, ninh mbuo faaux wuov mingh, yie mbuo nyanc hnaangx nor. Wuov maaih hieh zorng faaux, wuov, deix diqc diqc da'laaix faaux loh. Ndau deix maaih deix taux ndau. Maaih i buv wuov aqv, mingh muotv mi'aqv. Ninh gauh henv deix. Mbuo faaux jiex norm ndueih naaic, mingh naaic nyanc hnaangx oc. Yie naaic gu'nguaaic buatc wuov ngaanc zorng nzueic aqv. O, i buv wuov taux jiex mi'aqv. Ninh taux jiex zorng mi'aqv loh. Faaux lamh deix taux zorng loh ninh. Duqv mbuo buatc mv buatc mv bei. Naaiv wuov taux gu'nguaaic nzengc mi'aqv loh. Duqv ninh mbuo taux gu'nguaaic naaic buatc haaix nyungc mv bei. Mv dauh coqv taux naaiv. Ninh mbuo taux gu'nguaaic yaac gauh. Taux gu'nguaaic mbong mienh. Ninh mbuo yie naaic nyanc lungh aanx. Maaih deix gaengh taux. Dongh yie nqaapv fangx mv dauh mv taux. Mangc gaax yie mbuo mv baac caux ngaanc nor deix zorng liemh mv nangc go oc. Juangv nyei. Ga'naaiv daaih juangv nyei. Ih zanc wuov jiex mbuo buatc jienv hlang nyei norm naaic, yie mbuo faaux jiex nyei oc. Dongh ih zanc norm naaiv oc. Naaiv mbu'ndongx qangx norm naaiv yie mbuo faaux jiex nyei. Dih hnoi aengx dorh, oix dorh ninh mbuo faaux cin-cin norm nor. Naaiv dih hnoi aengx dorh ninh mbuo faaux cin-cin norm nor. Yie mbuo hopv dieh mbie, diuh mbie. Mbuo nyanc haaix nyungc laaix? Nyanc njuov. Nyanc njuov. Dapv jienv oc, ninh mbuo naaic kuv haic naaiv. Dapv jienv ga'naaiv nyanc. Wuov, seng jiem youz. Longc wuov mbuo, longc mbuo naaiv. Naaiv yie mbuo mv baac hlang deix nyei lorqc, mbuo mangc wuov ngaanc zorng wuov. Daaih nyanc njuov caux ham naaiv. Wuov ngaanc, wuov ngaanc wuov bung haaix nor naaiv. O, nzueic gau. Mv bung. O, naaiv. Haaix ndau mbuo gorngv haaix ndau maaih biangh nzueic daic naaiv, daic zuiz naaiv. Mv deix yaac nzueic nyei oc naaiv. Hnangv mbiauz-jaux nor. Aeqv, naaiv yie mbuo huin mv bung mv baac ziouc, wuov ngaanc bung ziouc aengx maaih norm zorng, ziouc maaih snow nyei. Yie dorh jienv mbuo faaux norm dorngx mingh mangc dangh. Naaiv. O, ni, yie huin fai bung bun mbuo mangc dangh oc. O, nzauh hlo haic oc. Taux lorqc. Janx caux faaux 2 mong hnangv. Janx faaux 2 mong. Jorn ndau. Jorn ndau ga'ndiev. Dih nzunc yie mbuo faaux norm zorng naaiv, zorng naaiv citv-citv naaiv, dorh mienh mbuo faaux naaiv. O, nziaaux hlo haic yie nanv gorngv taaix mv baac zungv naaiv mv nangc dingc. Ok, hnangv naaic yie nyanc hnaangx oc. Haaix dangh yie da'maanc taux ndau yie da'maanc aengx ziux bun mbuo mangc ninh mbuo ndau deix ndau nyanc jauv. Deix yie zunc ninh mbuo mv zaqc aqv. Ninh mbuo nyanc liuz naaic ninh mbuo mv zuov yie, ninh mbuo gorngv nqemh yie kungx nqapv fangx hnangv. Gorngv nyanc liuz ninh mbuo nyanc liuz ninh mbuo ziouc nzueic aqv nor. Nor yie daaih zuqc huaang jienv nyanc loh. Mangc gaax San Hinh Zaaiv yiem jiex mbong njiec wuov. Ih hnoi daaih mingh nor ninh gorngv, yie mbuo cingx yie mbuo yiem wuov ngaanc norm deix mbong naaic, wuov ndiev bung, wuov ndiev bung ziqc mbong ziqc baaix. Cingx jangx yie mbuo yiem jiex jienv maengx wuov deix mbong ziqc wuov, yie mbuo hitv naaic, hitv naaic nyanc ga'naaiv, yie mbuo taux wuov ngaanc deix mbong bun ninh mbuo mangc wuov. Naaiv ih zanc naaiv yie mbuo nzuonx maengx, yie mbuo daaih taux mv diuh jauv, daaih taux ih zanc yie mbuo souv mv diuh jauv, yie se ziux wuov ngaanc naaic, yie mbuo hitv nyanc loz-aanx nyei dorngx bun mbuo mangc. Yie mbuo hitv nyanc loz-aanx wuov dongh wuov ngaanc wuov. Naaiv yie mbuo nzuonx maengx mv baac jauv hlo nyei, mv baac wuov ngaanc daaih mbong daaih yaauc gauh lorqc. Buatc mbong, mbopv baeqc nziouv maeng nyei nitv jienv lungh naaic, se yaauc gorngv mv baac yie mbuo nzuonx nyei jauv naaic hlo nyei oc. Nziaaux hlo haic oc. Mbuo maaih maanc jienv yangh jienv daaih oc. Yie mv ziux mbuo mv baac mv duqv nzauh luh oc. Yie ziux deix wuov ngaanc zorng. Naaiv jiex mbong mv baac maaih norm biauv hnangv nor. Yie mbuo heuc Hofuzh naaiv bun Janx daaih gauh hmuangx aqv, ninh mbuo bueix naaiv. Yie mbuo mingh yangh gau jauv taux naaiv hitv norm domh kuonx. 1600 metv naaiv ih zanc hlang nyei jauv. Mv baac naaiv yie mbuo nzuonx. Nzuonx go deix lorqc nzuonx. Nzuonx go njiec aiv aqv, se daaih mv baac maaih mbuoqc naaiv. Jauv wuov jiex yie mbuo yiem hlang wuov nor, hlang duqv naaiv camv nyei oc. Naaiv yie mbuo taux norm biauv naaiv haiz wuov, oix bueix gau naaiv lorqc mv baac mv haih bueix, oix zuqc nzuonx. Mv zeiz nor norm biauv naaiv la'buo bun mbuo mingh yangh jauv mienh nyei dorngx. Mienh yangh jauv taux naaiv, naaiv mbuo mv oix nzuonx nor mbuo bueix naaiv. Mbuo bueix yaac mv zuqc ndortv nyaanh oc. Naaiv gu'nyuoz haaix nyungc yaac maaih nyei. Maaih ziangx coux nzengc, maaih ziangx nduov zunv hnaangx nyei dorngx, horngc naamh nzaux sin dorngx, haaix nyungc yaac maaih gu'nyuoz. Maaih heh lo haaix, haaix nyungc yaac maaih nyei, yie mbuo bieqc mingh mangc liuz aqv. Mv baac mv haih bueix, oix zuqc nzuonx. Dieh nzunc naaiv da'maanc daaih bueix naaiv, yie mbuo bueix naaiv. Wuov deix taux ndau hitv jienv kuonx, ninh mbuo zungv gorngv oix mingh nor. Laangh gorx, taux naaiv mbong daaih haiz nduov kuh yiem gorx. Hlang gorx yiem jienv norm liuh naaiv, mangc nduov ziex bung mbong, buatc kuh mangc nyei yaauc nyei. Mangc gaax mbuo mienh muoz haaix dauh oix nyei nor, dieh nzunc caux jienv yie mbuo daaih oc. Faaux mbong mienh hungx jienv wuov ndiev mbaav njiec loh. Ngaanc ga'sie mbong nzueic gorx. Mbuo buatc hnangv mingh liangx nzuonx nor nyei. Naaiv lomc zaangc maaih biangh nzueic haic oc, maaih orchidée yaauc, yaauc gorx naaiv. Hnangv jienv mi'aqv lorqc, ndiev duqv norm nzaeng daaih naaic yaauc. Meih dorh nzuonx mingh aengx paaiv ninh gauh laaic deix. Jiex taux naaiv hopv la'mbie, yie mbuo nzuonx taux lutv loh. Mbuo jiex hopv gengh mv im oc. Taux naaiv hopv yaac haiz im mi'aqv. Ih nyorm mbong kuv gorngv baac duqv mbie hopv nyei oc naaiv. Hopv zoux ninh mbuo gorngv zoux saa-ndie nor. Mbie naaiv. Zoux saa-ndie. Nyorm mbong nzuonx taux naaiv mv baac se mba'hnoi hlang gorngv mv baac gaux aqv. Yie mbuo mingh duqv go gorngv maah, mingh 1800. Yie mbuo faaux hlang gorngv, gorngv mv douc naaiv wuov faaux henv daaih cingx mingh duqv go nor. Daauh nzunc aqv meih. Mv douc naaiv gengh ninh gengh henv camv haic naaiv. Daauh nzunc naaiv daaih kouv lorqc, da'nyeic nzunc da'faam nzunc naaiv maiv kouv aqv. Da'nyeic nzunc nzunc naaiv haiz mun jienv dien nyei, nzunc nyorng, da'faam nzunc nzunc nor mv zuqc haiz lorqc. Da'nyeic nzunc naaiv nzuonx mingh se haiz mun deix nyei mv baac wuov ndau wuov jiex duqv mingh nyei maiv zuqc nyorng. Meih njiec naaic ninh daaih ndau wuov yie biauv ninh ziouc jiex naaiv jiex wuov mv baac njaaux haaix nyungc. naaic ndiev ninh mingh haav mbaac mbiauz naaic daaih buatc gan jienv ndoqv hen bieqc, ndoqv hen cuotv naaic. Yangh gauh zunv daaih gengx nzengc nyei bung. Yie mbuo daaih faaux yaac dangh hnangv oc. Yie mbuo daaih baengh zaqc baav mingh cuotv nyei ziangh hnyouv. Hopv aqv. Yie haiz muoz hopv nyei. Gorngv hopv zoux saah ndie ni. Zoux ndie mbuo naaiv gaux haic. Faaux mbong kuonx daaih meih gorngv zuqc hopv deix la'wie mv bun zuqc saauv nor ni. Mv baac zeiz hopv liuz, hopv baac, hopv baac mi'aqv geh se. Faaux guenx naaiv yaauc nyei, naaiv hnangv mienh gorngv nor maaih yietc norm maladie aqv, mv duqv faaux nor haaix mv kuh yiem faaux. Yietc norm tiv faaux nzunc liuz nor haaix gong dorngh nyei nyuoqc. Mbuo mienh muoz buatc yie mbuo nyei ndau wuov video naaic mv baac mv zeiz nzunc nzunc mingh wuov norm dorngx oc. Yietc nzunc yietc diuh video naaic mingh yietc ganh norm dorngx. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih faaux mv diuh mv ndau naaiv mv baac naaiv yie mbuo faaux maaih 1800 metv gu'nguaaic an diuh diuh nongc. Yie mbuo ih zanc yie mbuo njiec taux naaiv daaih, yie mbuo zuqc nzuonx aqv. Naaiv yie naaiv nzuonx wuov jiex biauv mv baac corc go nyei. Maaih i mong jauv. Yie naaiv nzuonx biauv maaih 200 kilometv lorqc.